Lato było w pełni. Stogi siana leżały na łące, żaby rechotały w pobliskim stawie, a kolorowe motyle sączyły nektar z pochylonych ku słońcu kwiatów. W powietrzu unosił się zapach ściętej trawy, miodu i igliwia. Żar lał się z nieba, jedynym schronieniem przed słońcem był las i rosnący zaraz nieopodal dworku gąszcz pianu o liściach tak wielkich, że mogła się tam skryć nawet całkiem spora gromadka dzieci. Właśnie to miejsce na upalne dni wybrała sobie kaczka. Z niecierpliwością wyczekiwała, aż wylęknął się jej pisklęta. Z zazdrością przyglądała się innym kaczkom pluskającym się radośnie w wodzie pewnego dnia, gdy znudzona czekaniem zdrzemnęła się na chwilkę, jedno jajko poruszyło się i za chwilę skorupka zaczęła pękać. W ślad za pierwszym jajkiem poszły inne jak na zawołanie wszystkie skorupki pękały i wyglądały z nich malutkie główki z czerwonymi dzióbkami, krzycząc w niebo głosy. Pip, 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 pip. Rozglądały się ciekawie we wszystkie strony, a dumna kaczka wyprężyła piersi i z całej siły zaczęła wzywać swoje koleżanki. Kwa, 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 kwa. Przybywajcie, moje przyjaciółki. Kwa, pisklęta mi się wykluły. Kwa. Kwa, kwa. śliczne maleństwa. A jakie nieporadne. Jeszcze świata nie znają. No ich uważnie. A to co? Jeszcze jedno jajko nie wyklute A jakie wielkie, jak indycze. Uważaj, moja droga. Mi też już nie nas obce jajka podrzucano. Wyrzuć je lepiej. Swoimi małymi się zajmij. Kwa, kwa. Najwyższy czas, by nauczyły się pływać. Kwa, kwa. Po odejściu Przyjaciółek, kaczka długo się zastanawiała, co zrobić z jajkiem. W końcu usiadła na nim niechętnie i czekała, aż i ono się wylęknie. Kwa, tyle dni już siedziałam, jeden czy dwa więcej mi nie zaszkodzą, kwa. Kiedy już nadszedł ten dzień, z dużego jajka wlęgło się piskle, ogromne i zupełnie do reszty niepodobne. Kaczka obejrzała je ze wszystkich stron. Kwa, kwa, przyjaciółki miały rację. To nie moje piskle, ale na indycze też mi nie wygląda. Kwa, kwa. Ciekawe, cóż to za podrzutek. Zobaczymy, jak sobie radzi w wodzie. Kwa, kwa. Następnego dnia kaczka już o świcie zbudziła swoją gromadkę i zaprowadziła nad staw. Kwa, dzisiaj pierwsza lekcja pływania. No, kaczuszki, marsz do wody. Kwa. I jedno piskle za drugim wskakiwało ochocze do wody. Machały skrzydełkami, kwakały radośnie i śmiały się, pluskając wodą, we wszystkie strony. Duże piskle, mimo że najbrzydsze z całej gromadki, pływało najpiękniej, wyprostowane jak należy, nogami machało płynnie. Nikt by nie poznał, że to jego pierwszy raz w wodzie. Kwa, kwa, teraz jestem pewna, że to nie indyk. Jeszcze nigdy nie widziałam, żeby indyki pływały, i to jeszcze tak kwa, kwa. Po paru godzinach kaczka zwołała swoje dzieci. Gdy te tylko otrząsnęły z siebie ostatnie kropelki wody, wszystkie kaczuszki poszły oglądać świat. W końcu po długiej wędrówce dotarły na podwórko. Czego tam nie było? I świnie, i krowy, kur cały kurnik, i kaczki obcych całe statko. A cóż to za brzydactwo się z wami bałęta? Przecież to nie kaczka! fe, prawdziwy dziwoląg, piórka ma szare, dziób jakiś krzywy i pokraczne łapy. Kwakwa! Kwakwa, kwa. ładne może nie jest. To prawda, ale za to żadne z waszych piskląt nie jest ani tak grzeczny, ani tak dobrze nie potrafi pływać kwa, kwa, jak to moje. Podrośnie to wyładnieje, kwa, kwa. Na nic się zdały te uwagi kaczki. Wszystkie kury, gęsi, kaczki wyśmiewały się z brzydkiego kaczątka. Podszczypywały je złośliwie i niewybredne żarty sobie z niego robiły. Biedne piskle nie wiedziało, gdzie się ma podziać i przed całym światem schować. Z dnia na dzień było gorzej. Cała okolica wiedziała już o brzydkim kaczątku i nikt nie szczędził mu przykrości. Nawet rodzeństwo zawiodło w trudnych chwilach, a matka, zmęczona docinkami, straciła całe serce dla swego kaczątka. Kwa, kwa, lepiej idź sobie i nie wracaj. Same zmartwienia mam przez ciebie. Kwa, kwa! Zrozpaczone koczątko uciekło w końcu od złych kaczek. Dwa dni błąkało się, błąkało samo, nie wiedząc gdzie jest. Płakało bez przerwy nad swym smutnym losem. Nikt mnie nie chce, jestem tak okropnie brzydkie. Jedyną radością kaczątka było nurkowanie w stawach, ściganie się z rybami w jeziorach i wygrzewanie się na ciepłym piasku. Ale wkrótce nadeszła jesień. Liście z drzew spadały pożółkłe na ziemię, niebo robiło się coraz bardziej szare i płakało żewnym deszczem. Po świecie hulał ostry wiatr i przynosił coraz to zimniejsze dni. Pewnego dnia słońce po raz ostatni wyszło za chmur. Rozświetliło swym blaskiem blade obłoki, na tle których ukazał się klucz wielkich, białych ptaków o długich szyjach. Były to łabędzie. Kaczątko spostrzegło je i oczu od nich nie mogło oderwać. Wydawało mu się najpiękniejszymi stworzeniami na Ziemi. Z żalem patrzyło, jak znikają na horyzoncie, a trzepot ich wielkich skrzydeł milknie. Od tej pory nie było dnia ani godziny, żeby kaczątko nie myślało o wielkich białych ptakach. Ta myśl jedyna dodawała mu trochę ciepła i otuchy w mroźne dni. Przyszła zima. Jeziora skuła lodem, ziemię zmroziła tak, że była niczym stal. Przez długie miesiące nie było dla kaczątka miejsca na świecie, gdzie mogłoby się schronić przed śniegiem, wiatrem i chłodem. Zmarniało kaczątko przez ten zimowy czas. Wychudło, osłabło. Próżno by było mówić, ile wycierpiało. Pierwsze wiosenne dni. Pierwsze nieśmiałe promyki słońca roztopiły lód na stawach i napełniły serce kaczątka taką radością, że rozwinęło skrzydła do lotu i poszybowało wysoko pod błękitne obłoki. Skrzydła niosły je coraz wyżej, a gdy tak leciało nad światem, nagle ujrzało z góry trzy piękne białe ptaki. Te same, które jesienią odlatywały w ciepłe strony sfrunęło na ziemię i czym prędzej udało się w kierunku stawu, po którym pływały łabędzie. Gdy tak płynęło na to niespodziewane spotkanie, nagle pochyliło głowę i ku swojemu zdziwieniu ujrzało w wodzie piękne odbicie odbicie łabędzia. Patrzcie, nowy łabędź płynie w naszą stronę. A jakie ma rozburzyste skrzydła! Jaki biały puch i dziób prosty jest piękny! I tak to z wyśmiewanego przez wszystkich brzydkiego kaczątka wyrósł najpiękniejszy pod słońcem łabędź o sercu równie pięknym jak jego odbicie.